hem asor la Elias Rongphar hedi, alangli niphai throk arni pen hem pen damjuilo, lasi konatsi kosonsi kedo ma lasi. La non hem kachevang, hem kachevang aphansi mane chiningrilo pu jalo nanglitum ahoi ke. Alang konat tong kedo ne, konat tong kedam ne, neli ta thang le chinidetlo. Lasi do. Non abang ke, nahok le do, nahok le dam setame, hem abang ha, hem abang nangpo pu ya he chiningrilo he. Alam abang ke la-an vet. Tangte nangli hem asor ke ko-an atarik pensi hem pen kebar-iklo ne di? Kedamtang la niphai throk arni pen lo, tarik 6 arni pensi alang kedam. Lasi thang abirta ta avedetlo, alang along phone ta ave. Lapen ne courier atum aphan an setame nang khobor nang-enpi tha, nangpipi tha. Ba konatsi kedo ma lahai anta alangtum aphan ta thanlo, pame alangtum ta longthekthedetlo, chininedetlo pu jalo. Lasi non abang ke nanglitum atum pen pini nang birta pinon, birta nangpachetak pinon, kevangji aphan chiningrilo pu jalo lasi. Neli theklong abang aling setame neli contact number along nang contact tha jalo. Nanglitum don arap atum aphan an ke birta channel lo mane, heloving ta nanglitum adon arap do tahai. Seta hadak lom damjui pu lahai hui ta birta channel lo na. Helo, la don arap abang ke heloving, heloving abang ke birta en-an-delang la setame ladak along tebok terai along an ke enlaplo setame ta helo adon arap abang Rongphar hem asor konat tong adon kedo ne akahelo abang ke neli ta chininedet amat en-an thekthedetlo. Setame la Rongphar hem asor abang an tong ta che-en ahoklo ne nahoklo ne. Setame neliphan ethan abang ke enbomlo pusi nangthan he. Anke lasi enlo ne, en-elo ne setame chelongledetlo jo nangtum ta. Ke laso niphai throk arni ke hem pen kedam ya ma mate nangliphan pine nangthan tekang lason do ma? Aja lason ta nangthan tekang ke, alang hala Rongphar hem along pensi neli ta ne abang ave, asa o hupui hina damjui laso ahut, amat laso kedam si alang abang ke, hala Rongphar hem asor asopo do, hala aphansi dak dukan an damvai langpo pusi kipu tang ho, amat laso than tekang pensi alang barjui pu jalo. Alangli men ne koson ne? Neli ma. Kali alangli men ke Elias Rongphar. Nangli men abang ke? Neli men abang Jiliki Teronpi. Anke alangli ke kopi tong keklem-ik ne di pini ke? Alangli ajat ta klemkle, pini ke jo kedamtang along alang, pini lapu rong along si la sangti pini, pini si lapu keklemdun, chongdadun, lason hisap ke, lasonsi klemdambom. Nanglitum kedo arong amen chethanji ma? Kedo arong abang ke alang pini ahokpet abang ke hala Chinong Delaijan along alang ahem abang ke Rongkhelan along, Bapu Rongphar arong, amethang hem alo. Setame non nelitum ladak nangdokok abang ke dak Senso Bey arong si nangdokoklo. Nelitum abang ke ahem kaprek si Oh, nelitum kaprek si nangchikim pulo dak nangdokok arong jalo. Alangli ahokpet ahem abang ke hadak Rongkhelan along ma ude. Tangte nanglitum chebohong pasai pasui lapuson do-ik ma? Chebohong pasai pasui abang ke asap udo kedo he, neli pasai pasui kedo kedo. Seta alam abang ke nelitum lam pathe-o ke kali he. Pathe-o alam ke kali, lapu setame, lapu chingte pasai pasui lapu anam lo. Setame alang damjuijidet nangji apotlo. Do-an setame hem si do nangji apotlo he. Setame alang abang damjuilo. Nanglitum along osomar abang? Osomar banghini do, osomar banghini ta arloso so. Inut abang ke non hala High Mountain along si hostel hi bibom. La class 8 ponbom lo non. Lasi alangphan setame chiningrilo he la non. Nahok le do, nahok le dam setame hem vangnon. Osomar setame jo banghini ta do, banghini osomar do. Alangphan setame kachingtung asonsi dokoklo la. Non akibi abang ta atumi he setame opo, opo pu ja kachehang setame dolo. Anpar ke hala oso setame non Monday arni pen ke exam lo hala ta, leng abang ta. Lasi lahai problem setame do-olo. Lasi alang abang hem abang serak rak te pu jalo.